Багъалы къараучула, арт кёзюуде джаш адамланы ичинде къайгъы, тюйюш, аны бла къалмай ёлюм кёп болгъанды. Анга уллу къайгъырыу эте Къарачай-Черкесни медресесини башчысы, Къарачай-Черкес Республиканы дин идарасыны джаш тёлю комитетини башчысы Эркенланы Мухаммад хаджи болгъан имамла бла, дин башчыла бла, дин къуллукъчула бла тюбешиу этгенди. Анда бу ишни юсюнден сёлешгендиле, Гитче Къарачайны миллетине да айтхандыла сёз. Сизге аны теджейбиз. Бу тюбешиу керекли болгъаны себепли аны болгъаныча монтаж этмегенлей кёргюзебиз сизге. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Бюгюн джыйылыуубузну магъанасы миллетни ичинде джюрюген, ма бу эки ыйыкъдан бери тёрт адам, джаш адам ёлгенди. Бир-бирлерине бычакъ ургъандан, бир-бирине атхандан, бир-бирин тёзмегенден. Андан сора саулай республикада джангы джылдан бери 15 адам ауушханды дейле. Адам къолдан. 15 адам ауушханлыгъына, аны тогъузу бизден, Малокарачайдан болгъан, Гитче Къарачай районундан болгъан. Сау республикада 16 адамны тогъузу Малокарачаевский районундан болгъанды деб айтханлары алайды. Аланы барысында кёбюсю ёлюм неден чыкъгъанды? Ма бусагъатда тюрлю-тюрлю ичкиле чыкъгъанла. Алгъа къуру аракъыны айтыб тура эдик. Харамды, ичмегиз, бир-биринге къыйынлыкъ салмагъыз деб. Энди уа аны ненча тюрлюсю чыкъгъанды. Аны лимонад халда этиб да чыгъаргъанла, дарман халда да чыкъгъанды. Энди миллет айтыб, къоркъуу этиб тургъан зат, ма бу аптекалада сатылгъан дарман Лирика деб. Аны кибик, ма школлада соруб билдик, Ягуар, Отвёртка, андан сора Страйк деб, юч тюрлю да суу сатылады тюкенледе. Аланы ичгенлейине джаш адамла тели болуб къалалла. Башларын къатышхан этеди. Аллаху Таала бу затланы барын да харам не ючюн этгенди? Адам бла адамны кесини акъылыны ортасына кирген зат, ол барысы да джабыу болгъан зат, акъылы бла адамны, адам акъылы бла управлять эталмай къалса, акъылы бла адамны ортасына кирген зат, ол бары да харамды. Миллетни ичинде джаш адамларыбыз бир-бирин къырыб, кесиб баралла. Бу къачаннга дери барлыкъды? Андан сора бу немелени, аптекалада рецептсиз иймезге деб аллай закон чыкъгъанды, юйлеринде, частный юйледе къатынла дарманны сатыб тебреген адамла барла. Ала не затха ышаныб саталла, Аллах аллына не деб барлыкъла, не уа ол дарман бла миллетге заран салгъанындан алгъан хайырын юйдегисине ашатыб, ол огъуру къалай боллукъду? Бир. Экинчиси, тюкенледе ол напитокланы сатхан этелле. Да андан хайыр иги бола болур. Не ючюн? Джаш адамла, школьникле бара барыб, кёб алыб тебреселе, сора аны да ичиб, башчыкълары къатышыб, не сёлешгенлерин билмейин, бир-бирин тюйген, бир-бирине издеваться этген, ма аллай кёб тюрлю школьникледен чыкъгъан этелле затла. Ол напитокланы, ма ол Ягуарны да, ма ол Страйкны да, ма ол Отвёртка деген ол напитокланы да сатхан тюкенчиле не деб саталла? Кеси миллетин, кеси джашларын, кеси балаларын не деб къыралла? Аллахдан къоркъмайын. Эм да Аллах аллында не джууаб берликле? Ма анга, ма былайда джыйылгъан миллетибизни ичинде миллетге джарагъан акъсакъалларыбыз, ёмюрю ма бу районну дыгалас этиб, юй ишлеб, районну къураб, джол ишлеб кюрешген ма быллай акъсакъалларыбыз, эм да ма былай дин къуллукъчуларыбыз, миллетге да, джаш адамлагъа да айтыргъа излейбиз да, хар бирибиз, Аллах айтса, аны юсюнден акъылыбызгъа келген затын да айтайыкъ, иншаллах айтса. Аны харам болгъанын да, аны сатхан адамлагъа да, ол Лириканы сатханнга да, джашыртын аптекаладан тышында, ол тюрлю-тюрлю сууланы сатыб, миллетибизге, джаш адамларыбызгъа заран бергенлеге да бир налат айтайыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Яни, ма Маммат хаджи айтханнга кёп зат къошарыбыз джокъду. Алай болса да, ма, джамагъат, ангыладыгъыз не затдан не зат болгъанын. Сёз ючюн, бизни аталарыбызны заманында шкок да джюрютген, джорукъ да джюрютген, бычакъ да джюрютген, бир-бирине бычакъ ургъан адет болмагъанды. Ол себепден ма бусагъатда талай джашыбыз бир-бирине бычакъ уруп, бир-бирине артларына чыгъып бара туралла. Атала, анала, Аллах разы болсун барынга да, кесек сакъ болугъуз, балаларыгъызгъа керексиз затны айлана эсе, къайры айланнганын, нетгенин, къалай джюрюгенин, барыгъыз да балаларыгъызны кютюп туругъуз. Андан сора ма бу дарманла, биз билмеген дарманла, буланы башларын къатышдырып, аны да, сабийле, сиз да ангылагъыз, сиз ангылагъыз, тюз джюрюгюз. Муну тилейбиз сизден, бир-биринге ачытмагъыз, биригиз бирин ёлтюрмегиз. Ёлтюрген да ата-ана, анала, ол ёлген да азапда, къыйынлыкъда, ол сау джюрген да тюрмеде, сау къалгъанда. Барыбыз да былай этмейик да, Аллаху Тагъала кеси барыбызны да тюз джолгъа тюзетсин. Бу затланы юйдегибизге юйретейик, ол керексиз затны ичмесинле, бир-бирлерине къыйынлыкъ салмасынла. Муну тилейбиз да, Аллаху Тагъала барыбызны да тюз джолгъа тюзетсин, атала, анала, ол тюкенчиле да энди ол сабийге хата этерик затны сиз да сатмагъыз, Аллах разы болсун. Ол харам затны юйюгюзге элтип, юйюгюзде ол ачха бла хайырланып, андан хайыр тапханыгъызны Аллаху Тагъаланы аллында сизге даучу боллукъду. Сизге да бюгюн дуния, тамбла ахырат, анда, ахыратда не джууап берликсиз, аны да сагъыш этигиз сиз да, тюкенчиле да, сиз да. Энди юйлеринде саталла деген бар да, аны юйюнден барып, билген адам аны да юйюнден сатдырмаз этерге да боллукъ бола, аны да кёрейик энди, аны да айтырбыз. Джамагъат, ма бу Мухаммад хаджи да, Ахмат хаджи да айтханнга уллу къошар зат джокъду. Барын да айтдыла, барын да неме этдиле. Бир кесек мени сартыннга асыры джумушагъыракъ айта болурламы дегенни айтып кёлюме келеди. Не ючюннге десенг, бир адамны къолундан, бир адамны этген заты бла экинчи адам ачый эсе, сора анга, ол адамгъа, ол биринчи адамгъа налат берилирге керек болады. Мен ангылагъан бла. Ол дарманны сатып, юйюнден дарманны сатып, аны бла хайыр этип, юйдеги асырап, ол да аны дарманыны магъанасы бла адам ачый эсе, ол ачхасы бла юйдеги асырайды. А ол бир ана уа баласы ачып, джылла бла джылайды. Былайда ол биринчиге, джамагъат, бары да ма быллай адамланы табып, былагъа налат берип, быланы тохтатыргъа керекдиле. Мен ангылагъан бла. Андан сора ма бу ингирде джашла чыгъалла, ойнаргъа чыгъалла, бусагъатда алгъынча клубха, киногъа барама деген зат джокъду. Танцагъа барама деген зат джокъду. Тойгъа барама деген зат джокъду бусагъатда аллай. Ингирде чыгъып кетди, не заманда къайтды, бу затны джаш адамланы контролировать этерге керекдиле, джаш адамла кеслери да кеслерин контролировать этерге керекдиле. Джаш адамлагъа тилеригим, ма бу сизге биринг-биринге хапарынг болмай тургъанлай, ма муну бир иччи дегенни айтып, сеннге бир затны предлагать эте эсе, ол сени тенгинг тюйюлдю, ол сени туура тамам неме джауунгду. Не ючюннге десенг, сен бюгюн анга аны ичерге юренсенг, ол сени биринчи юрете турады. Сен аны ичерге юренсенг, тамбласында сен да бир хата этериксе. Ол сени хатагъа юрете турады. Ол тенгинг тюлдю, джауунгду, джаным, кёзюм. Ма быллай адамладан башыгъызны сакълагъыз. Тенгбиз дегенни айтып, кюндюз ариу айтып джюрюп, сора ингирде ол сеннге бир таблеткачыкъны ичирип, кетдик дегенни айтса, сора ол заманда сен акъылынгы да тас этип, барып хата этерге болгъан этесе. Уаллахи, быллай нёгерледен башыгъызны сакълагъыз. Мени тилеригим сизге. Джамагъат, энтда къайтарып айтама, ма бу немеле сатханла барла, дарманла сатханланы да айтдыла. Андан сора наркотикле сатханла да барла. Узбекистандан келтирип, Узбекистандан келген миллет наркотиклени джайып къойгъандыла. Быланы барына да миллет, алайда хоншунгда, тийренгде къымылдагъан зат бар эсе, барыбыз да бу затха сагъайып, бу затланы тыяргъа керекбиз. Барыбыз да. Аллах разы болсун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Багъалы джамагъат, атала, анала, бу хапарланы мени аллымдагъыла айтдыла. Мунга сагъыш этип, балалагъа бек уллу контроль болургъа керекди. Контроль болмаса, биягъы Къарачай дегенни айтып, атыбыз биягъылай аталлыкъды. Тёбенден уже башланнганды. Къайда да Къарачайны аты бла сёлешинеди. Былайда кесибизде бола тургъанны кёрелле да, болгъан кирни да бери бизге кюреп башлагъанла. Мунга сакъ болуп, кюреширге керекбиз джашла бла. Ачха-бочха бергенни къояргъа керекди. Эркелетип, ачха бла эркелетгенни къояргъа керекди. Иги не контроль болмасакъ джашлагъа, артыбыз биягъылай аманнга келликди, кетерикди, Аллах болушсун, Аллах сакъласын. Мунга иги сагъыш этигиз, атала, анала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Багъалы тынгылаучула, мени аллымда элибизде бек сыйлы адамла, дин къуллукъчула, затла, бек хайырлы, бек иги затла айтдыла. Мен да кесимча, быланы ичинде эм джаш адам мен болурма, алай мен да кесимча ол кесим тенглилени ичинде кёрген затымы, джаным къыйналгъан затланы мен да билдирирге излейме. Ма бусагъатда ол айтылгъанча дарманла, тюрлю-тюрлю напитокла, аракъы, ол, бу деп, ма аллай затла чыгъып, миллет бир-бирин кесип, миллет бир-бирине къыйынлыкъ салып, джер-джерде атыбызны аман бла айтдырып, ма аллай тюрлю-тюрлю къыйынлыкъла келип баралла ол затла бла. Эм биринчиси, тилерим, тюкенле, тюкенчиле. Ма бу аракъы сатып, ма бу страйкланы, ягуарланы сатып, эм кёп кюрешилген затла ма быладыла. Была да къалай, сабийди деп къарамай, уллуду деп къарамай, бары да адам сата берелле. 5 сом хайыр тюшсюн деп, муну келсе бешинчи классха баргъан сабийге да бер дей, 10-чу классха баргъан сабийге да бер дей. Сора ол болмайды, ол келишмейди. Бюгюн кюн кимни эсе баласы келип сенден ол страйкны сатып ала эсе, тамбла кюн сени баланг да барып кимден болса да аны алгъан этерикди. Бюгюн кюн башха адамны къыйынлыгъына равнодушно къарап тура эсек, Аллах бла сакъланайыкъ, тамбла кюн ол къыйынлыкъ точно бизге келирге боллукъду. Бюгюн кюн хайыр этейик деп, башхасына къыйынлыкъ салып, алайда 5-6 сом хайыр этебиз деп, бир адам бир адамны кесип, ёлтюрюп, бири бир юйге джаназы тюшюп, бир юйюнде адамы тюрмеге тюшюп, сен да ол 5 сомдан хайырны алып, юйюнге, юйдегинге ашатып, Аллах да билген, ол хайырдан заран болгъан болмаса, грамм хайыр боллукъ тюлдю. Аллай затланы эсгерип, эм биринчи сатыучула эсгерирге керекли. Экинчиси, атала бла анала. Гитчеликден башланып къалады адамны терсейгени, школгъа баргъан заманчыгъындан. Сора адам школгъа баргъан заманында атасы бла анасы ачха бере эсе, не затха джойгъанына къарасынла, ким бла айланнганына къарасынла, не заман келгенине къарасынла, къайры баргъанына къарасынла. Муну сабийни алып, на произвол судьбы эшик аллына атып, не сюйсенг эт да айлан, ким бла сюйсенг айлан, не сюйсенг ич. Алай болмайды. Ата бла ана кёрмегенлей, сабий бир затха да къатышып кеталмайды. Постепенно, постепенно болуп барады ол бары да. Сабий бир кереден юйю къуруп кетмейди. Сора бир терслигин кёрсе, бир ичип келгенин кёрсе, ата бла ана, хо-хо да деп, башын сылап, ариучукъ айтып, че бир джол, бу джол этсин да, энтда джол этмез зат деп, запускать этип барса, бюгюн алай этсе, тамбла кюн башха зат этерикди. Сора дарман ашагъан адамгъа не алды да башхасына пычакъ да урлукъду, шкок бла да урлукъду, не тюрлю зат да этерикди. Бюгюн кюн джашауда адам Не закондан къоркъмаса, не Аллахдан къоркъмаса, аны аманлыкъ этгенинден бир да бир зат тыймайды. Атала бла анала, бек сакъ болугъуз балаларыгъызгъа. Керексиз ачха бермегиз. Керексиз джерлеге иймегиз. Ингирде эшикге чыкъмасынла. Ненча джаш адам, ненча джаш адам биз таныгъанладан да бюгюн кюн кими тутулуп, кими ёлюп кетген, кими бир зат болгъан. Нек, бары да кёбюсю джолда аварияларыбызгъа дери 70-80 проценти аракъы ичип авария болады. Нек, аракъы ичди адам, дарман ашады, страйкны зат ичди, всё, ол море по колено, орусча айтыргъа, джукъдан къоркъмайды, джукъдан юркмейди, не сюйсе этед да айланад, къызыу да айланад, баш да этед, сора аны бла юйдегиле джарсыйдыла. Киминде ёлген болады, киминде ачхан болады. Ма ол затланы Аллах бла сакълайыкъ, башха адамда бола тургъан затланы бизде да болуп къалыргъа боллукъду. Ма ол сатыучула да, анала, атала да, ма ол затлагъа барына да эс бёлейик да. Былай тышындан, узакъдан зритель болуп къарап турмай, анда участие принимать этерге кюрешейик. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Джамагъат, ассаламу алейкум. Ма бу богъан айтылгъандан сора, тюшюнейик, джамагъат. Ма бу богъан айтылгъандан сора тюшюнмейин, биз ол затланы сатсакъ, биз ол затланы ата-ана болуп тыймасакъ, балагъа къарамасакъ, тамбла кюнде барып юйюне гудуу кирсе адамны, биз аны немеси, болушлукъчусу. Биз ол адамгъа ол дарманны, ол ичкини сатып ийип, ол да барып адамгъа джанына тийсе, джанын алса, биз аны болушлукъчусу. Анга тюшюнейик, джамагъат. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллахха шукурла болсунла, бизле барыбыз да муслиманлабыз, къарачай миллет. Бютеу муслиман умметни муслиман адам сюерге, керти хакъ кёлю бла джан аурутургъа керек. Аны ызындан да къарачай миллет кеси кесине энчи джан аурутуп, энчи сакъ болургъа да керекди. Муслиман адам Аллахха ийнанады, барды, бирди деп. Ёлюм хакъ болгъанына ийнанад. Аллах аллына барлыгъыбызгъа барыбыз да ийнаныббыз, Аллахха шукурла болсун. Сора хар этген ишибизге да Аллах аллында джууап тутарыбызгъа шек джокъду. Муслиман адам тартып алып, Аллахдан къоркъмайын, акъыл бла кесини арасына джабыу болгъан опьяняющий, одурманивающий средстволаны не тюрлюсюне да харам болгъанына биле тургъанлайына, тартып алып, Аллахдан къоркъмай бу затны этген болса, Аллах аллында уллу къыйынлыкъгъа тюшерге боллукъду. Бу не тюрлю да ичген болсун, ашагъан болсун, ийискеген болсун, не тюрлю да хылымы затланы джюрютген адам бу харам ишни этеди, анга шек джокъду. Андан сора да бу хылымлы затла адамгъа, санына къыйынлыкъ салалла, отраваны ашагъандан башхасы джокъду бу затланы ичген, ашагъан, къулланнган. Аны бла да ол харамлыгъыны тышында кеси кесинги ёлтюргенча, кеси кесинге артыкълыкъ этгенинг, аны ючюн да бир къат Аллах аллында джууапха, соруугъа тартыллыкъса. Андан сора да ол затланы ичип, эсирип, аман сагъатлыкъ болуп, муслиман умметге, къарачай миллетге къыйынлыгъынгы джетдирсенг, заранынгы джетдирсенг, ол да ючюнчю къат. Мен барын да бу дин затланы юсюнден сора да былайда айырып айтыргъа сюйген затым ма бу ючюнчюсюдю. Бизле барыбыз да къарачайлылабыз. Кеси миллетибизни джакъларгъа, кеси миллетибизни энчи сюерге керекбиз. Биз а уа миллетге заран салып кюрешебиз. Этген ишибиз бла, айтхан сёзюбюз бла миллетге учузлукъ келтирмеклик, миллетге къыйынлыкъ салмакълыкъ къалайгъа баргъан затды? Осаллыкъны не тюрлюсюн да джюрютген адам, кеси миллетине хыянат салгъан адам, уллусу бир-бирин ёлтюрмеклик, ол эм уллусуду. Ким да болсун миллетине игилик излеген адам, миллетини санын кёп болуруна себеп болгъан адамды. А аны противоположности уа миллетине къыйынлыкъ салып адамны ёлтюрмеклик. Буланы не тюрлюсю да, бычакъ уруп ёлтюргенден сора да, тартып алып, хылмы затланы сатып, хылмы затланы джюрютюп, башха затны къой, ашагъанда, ичгенде да адамгъа заран салгъан затланы ашатып, миллетге ол затланы чачып кюрешген да ол да иги тюлдю. Аллай гитче затланы айтсакъ да. Не тюрлю да болсун, кеси миллетибизге кеси къолубуз бла къалай къыйынлыкъ салабыз? Кеси миллетибизге кесибиз къалай бу къыйынлыкъланы салып, къайры бара турабыз? Артыбыз къалайгъа барыр? Былай бла артыбыз къалай болур? Аллаху Тагъала кеси кенг рахматы бла къарап, къарачай миллетге бир иги джолну, хакъ джолгъа тюзелирча аллай бир насыпны Аллах кеси берсин. Бу затны юсюнден бир ойлашайыкъ. Мени тилерим да бу эди. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Аллаху Тагъала бютеу муслиманланы, барыбызны кеси джазыкъсынсын. Аллах барыбызны да тюз джолуна салсын. Иман джолда джашаргъа барыбызгъа Аллах кеси насып этсин. Багъалы тынгылаучула, джамагъатыбыз, къарачай халкъ, Аллаху Тагъала барынга разы болсун. Тилеп да айтама, юретип да айтарыкъма. Аллаху Тагъала балаларыгъыздан къууаныргъа барынга Аллах насып этсин. Хар атаны, хар ананы бойнунда борчу баласын тюз ёсдюрюрге, баласына ариу акъыл берирге, илму алдырыргъа. Хар атаны, ананы борчуду ол. Хар атагъа керек болады, эртден бла баласын школгъа ийсе, ишге ийсе, аны ызындан къарап, ингирде да не хайыр бла келди, не ишни этип келди, андан хапар билирге керек болады. Ол атаны борчуду. Алай а бюгюн кюнде аталада кёбюсюнде баласы школгъа бардымы, ишлеймиди, андан къайтамыды, къачан къайтады, андан хапары джокъду. Излемейди, этмейди. Бу затха бек сагъайыргъа керекбиз. Эм биринчи ата къараргъа керекди. Анагъа да, балагъа да, барына да юйню ичинде. Эшикден кирсе атасы, муслиман ата, юйюне кеси эшикден кирсе, салам берип, балаларына да, юй бийчесине да, алгъы бурун ашха-суугъа къарагъандан эсе, солургъа деп олтургъунчунга, намазыгъызны къылдыгъызмы, бюгюн къайры бардыгъыз, не ишлеп келдигиз деп, бу затны сорургъа бойнунда борчуду. Аллах разы болсун. Ма бусагъатда айтханлары, хар бири да айтдыла, ма былайда джыйылгъан адамла. Дарманланы юсюнден, башын терсейтген дарманла бир къауум адамгъа хайыры болгъанлыкъгъа, кёбюсюне терсине джюрютелле. Аны юсюнден сёлешебиз да. Аны сатхан адам, ол дарманны сатхан адам, ол эм биринчи мурдар болады. Эм биринчи мурдар ол болады. Акъырын ёлюмню хар юйге, хар сабийге ёлюмню береди ол. Алгъы бурун ёлюмню аллын береди. Аны бла башланады. Бюгюн дармандан башласа, аны ызындан ол джетмейин, ол азлыкъ этип, аны ызындан андан кючлюрек затлагъа чабарыкъды. Сора бир адам биреуню юсю бла, аны дарман сатханны юсю бла, аны кибик ички затланы сатханны юсю бла аманлыкъ эте эсе, къаллай бир гюнахны эте эсе, ол гюнахы биринчи къалайдан чыкъгъан эсе, аманлыкъ алайгъа къайтады. Биреу, бир адам биреуге бир аман ишни, аман сёзню юрете эсе, ол адам къаллай бирине айтып айланса аны, ненча джерде хыянатын джукъдуруп айлана эсе, заран сала эсе, ол адамгъа, ол юретген адамгъа бютеу барысы, къаллай бир гюнах этген эсе, ол анга къайтады. Биз барыбыз да Аллахны аллына къайтырыкъбыз. Муслиман да, гяуур да, къаллай да, не тюрлю миллет болсанг да, джаны болгъан барыбыз да Аллахны аллына къайтырыкъбыз. Аллахны аллына къайтхан сагъатда барыбызгъа да соруллукъду. Барыбыз да Аллахны аллында джууап берликбиз иги ишлерибизге да, гюнах ишлерибизге да. Ол кюнюбюзге барыбыз да сагъыш этейик. Миллетни къурутмайыкъ, ёсюп келген жаш тёлю тюз хауада, ариу халиде ёсерге керекбиз. Алай а бизде ол затха къарыусуз болгъанбыз, Аллаху Тагъала кеси тюз жолуна салсын. Ма бу дарман сатханланы да, ички затланы сатханла, сизге тилеп айтама, сиз бу затыгъызны къоюгъуз. Таубагъа да къайтыгъыз. Аллаху Тагъала кечген да этер, бюгюннге дери этгенлеригизни кечер. Алай а бизни бу сёлешгенибизни эшитгенден сора дагъыда къайтарып сата турсагъыз, аманлыкъны эте турсагъыз, Аллаху Тагъаладан сизге бир уллу азап келирге боллукъду. Сизге келмесе, сизни балаларыгъызгъа, неда сизни туудукъларыгъызгъа келирге боллукъду ма бу азап. Алай бир адамны гюнахы, бир адамны аманлыгъы бютеу халкъгъа, миллетге жетген этеди. Муса алейхиссалам Аллаху Тагъалагъа соргъан этгенди: «Эй Аллах, сен бир адам ючюннге сау миллетге, бир халкъгъа уллу азапны нек бересе?» — дегенди. «Мени сюйген къулум Муса файгъамбар, сен башынгы къумурсха тёбеге салып бир жат», — дегенди. Башын къумурсха тёбеге салгъан, жюжюле башына мингендиле. Сора аланы ичинден бири башындан къапханды. Ол жюжюледен. Сора Аллаху Тагъала соргъан, алай Муса алейхиссалам башындан барысын бирден умур этип, былай ууп бери алгъанды. Бирин ёлтюрмегенди, ол къапханны да тутмагъанды. «Эй Муса, сен не этдинг?» — дейди. «Да мени башымдан бири къапды да, — дейди, — аны бла ачыу болуп, бери къырдым», — дейди. «Алайды, бирини, — дегенди, — бирини зараны барына да жетеди», — дегенди Аллаху Тагъала. Алайды, бир адам сата эсе, аны азабы кёп адамгъа жетерикди. Аналаны да жылатмагъыз. Хар жылагъан анадан, хар жылагъан, ёкюннген атаны, аны къыйынлыгъы сеннге да, баланга да, тукъумунга, ахлунга да жетерге боллукъду. Аллаху Тагъала разы болсун. Иманлы болугъуз. Бу затха сагъыш этигиз, Аллахны азабына тюшмегиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Жамауат, Къуран Каримде «فاجتنبوا الخمر» деп жазып турады уллу Аллаху Тагъаланы сыйлы китабында. Муну магъанасы, сиз ол харам ички болгъан жерден жанлап жюрюгюз деп алай жазып турады. Сора биз муну окъугъандан сора ол харам сатылгъан тюкенни ичине кирип, андан жукъ алгъан къой, андан жанлап кетерге керекбиз. Биз кесибиз бу тюкенде ички сатылады, башха тюрлю харам затла, ол бусагъатда атларын тюрлендирип чыгъаргъан затла сатылады деп, кесибиз ары кирмесек, бизден сора келгенле да, барма, бу тюкен зараллы затды деп, не эсе да аны къатына барлыкъ тюлле. Къуранда бизге буюруп тургъаны, сиз харам ички жюрюген жерден жанлагъыз деп турады. Ол ичилген жерге да бармагъыз, дейди, сатылгъан жерине да бармагъыз, дейди. Биреу келтир десе, анга да келтирмегиз деп турады. Бюгюн кюнлюкде сабийлени тюкеннге чапдыргъан адет барды. Бар, меннге тютюн ал да кел, бар, меннге аны ал да кел, ичкини ал да кел деп. Бу адетни къоюгъуз. Харам затны ол бир кере, эки кере тюкенден сатып алса, ол аны къаны анга юйреннген этерикди. Атала бла анала, ма хаджиле айтханча, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизге юйретген этгенди. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته», дейди. Хар биригиз сюрюучюсюз, дейди. Хар биригиз юйюгюзден сорумлусуз, дейди. Бизни бюгюн да туруп айтханыбыз, хар апенди да жамауатындан соруулуду. Айтдыкъ, эшитдирдик. Не тукъумда башны къатышдыргъан зат, бу харам затды. Мундан башыбызны сакъларгъа керекбиз. Экинчиси, 23 жылны бизге файгъамбарлыгъын келтирип тургъан эм сыйлы, эм ашхы адам Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ахыр кюнлеринде хаджиликде ахыр осуят этгенде не зат айтханды? Сизни биригизни малы, жаны, намысы ол биригизге харамды деген. Жанны берген Аллаху Таалады, аны ала да билликди. Биреуню жаны биреуге харамды. Бу ажымсыз затды. Экинчи, орамда сабийле сёлешген этелле. Бири-бири аналарына айтып сёлешген этелле. Бизге файгъамбарыбыз не зат юйретгенди? Биригизни намысыгъыз биригизге харамды дегенди. Ол сыйлы сахабалагъа айтханында, сахабала сейирсинип соргъанлада: «Эй Аллахны келечиси, сора адам анасын, атасын да айтыпмы сёлешеди?» — дегенде, «Сен биреунюкюн айтсанг, биреу да сеникин айтырыгъын къалай билмейсе?» — дегенди. Юйде сёлешинмесе аман зат, сабийле эшитирик тюлле. Бу затдан да намысыбызны кесибиз кесибизни сакъларгъа керекбиз. Андан сора ючюнчю малы къалады. Хар адамгъа да рысхыны юлешип берген Аллаху Тагъала, Аллах кесиди. Биреу гурт салса, андан 11 гаккысы бары да чыгъады. Биреу салса, ючю чыгъады, биреу салса, бири да чыкъмайды. Аллаху Тагъала кимге къаллай бир сюйсе, рысхыны да береди, ёмюрню да береди. Бу затха зарлыкъ тутуп, иблисни къылыгъындан алып, бири-бирибизни малына кёзюбюзню къаратыргъа джарарыкъ тюлдю. Адамны муслиманчылыгъы къачан толу болады? Къалгъан адамла сенден къоркъмасала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу алейкум, багъалы анала, атала, эгечлерим, къарнашларым, багъалы муслиман джамагъат. Барынга да Аллах разы болсун. Сансыз-санаусуз шукурла бир Аллахыбызгъа, бар Аллахыбызгъа, ма бюгюнлюкде бизге мадарла берип, не мадарла, ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, ма бу бериу, ма бу джыйылыуубуз, ма Учкекенде медресени тамадасыны кабинетинден эте турабыз ма бу затны. Мынга джыйылгъаныбызны магъанасы неди? Ма мынга тамам, ма бу элибизде, районубузда, миллетибизде бола тургъан къыйынлыкъла, ма была къыйынлыкъла. Бюгюнлюкде кёресиз, Аллахха болсун махтаула, межгитле бар, межгитлени эшиклери ачылып, къайдам, окъу, намазынгы эт, къалгъан затынгы тындыр, барын да этерге мадарла бар. Сора бу затланы этмейин, биз ма бу бола тургъан затланы этип айлансакъ, Аллаху Тагъала бизге чамланмай къалырмы? Кёресиз, бюгюнлюкде телевизордан, къайдам, интернет деп, аны кибик бирер телефон хурджунларында гитчени, уллуну да не кёргюзтелле? Джангыз артыкълыкъ, зорлукъ, зиналыкъ, аманлыкъ, ёлтюрюу, къан, бычакъ, гёрох, шкок атылтхан ма бу затла болуп къалгъанла. Аны кёрген а гитчеликден, сёз ючюн, сабий ол затланы кёрюп туруп, ол затлагъа неме этип, аны этерикди ансы, ол къуш да уясында кёрген этед дейле да, ол затланы кече-кюн да кёрюнюп турсала, ол затланы этерикди ансы, бюгюнлюкде башха зат боллукъ тюлдю. Алайды да, багъалы анала, атала, ма бюгюнлюкде, ма сёз ючюн, хар адам да, ана, ата да, къайдам, тамада болсун, афенди, имам болсун, бары ол тутхан ишине, тутхан джерине, юйюне, юйдегисине сюрюучюдю. Тамбласында соруллукъду анагъа, атагъа да. Баланга омакъ мешина алдынгмы деп соруллукъ тюлдю. Къайдам, ариу кийиндирдингми деп соруллукъ тюлдю. Татлы ашатдынгмы деп соруллукъ тюлдю. Соруллугъу уа, Аллахынгы танытдынгмы деп соруллукъду. Намазгъа юретдингми деп соруллукъду. Ораза тутаргъа юретдингми дерикди. Харамдан тыйыл деп, адам хакъдан тыйыл. Къайдам, аны кибик ёксюзню хакъындан кесинги сакъла деп, бу затланы юретдингми? Халал ашдан тоюн деп, бу затлагъа юретгенмисе деп, ма бу затла соруллукъла да, барына да джууап тутарыкъбыз. Былайгъа эс бёлюгюз. Кесигиз эшите да тургъансыз, билген да этесиз Къыяма кюнню ауурлугъун. Ана баладан къачар деп турады. Ана баладан къачар ючюн ол бек уллу къыйынлыкъ, азап болгъан этерикди. Алай болмаз ючюн, ма бюгюнлюкде гитчеликден балалагъа къадалыргъа керекбиз. Балалагъа къадалмасакъ, бюгюнлюкде миллетибиз джардан салынып кетип бара турады. Энди мени аллымдагъыла да айтдыла, кёресиз, мен да къайтарып а неме этмейим. Бу, сёз ючюн, къуру аракъы деп, къуру аракъы, наркотик деп, ол къуру алай айтылмайды. Ариу, къайдам, не зат эсе да, ол баш къачдыргъан зат эсе, ол не зат да, ол бары харамды. Миллетге заран келтирген. Ма тютюн, тютюн барды да, тютюнню, сёз ючюн, ичерге да боллукъ дейле, алай дейле, былай дейле, алай болгъанлыкъгъа, сёз ючюн, мен кесим, ма мен тютюн иче эсем, мени къатымда олтургъанлагъа мени ол ичген тютюнюмден заран тие эсе, ол да харамды. Алайды да, багъалы анала, атала, сыйлы джамагъатым, сыйлы миллетим, Я Аллах, Аллах болушсун барыбызгъа да. Бир-бирибизге сакъ болайыкъ, бир-бирибизни кече билейик, бир-бирибизни джазсына билейик. Джазсынмагъан, кечмеген не джазсынлыкъ тюлдю, не кечиллик тюлдю. Алайды да, бир тёнгекни санларыча, ма бир-бирибизни къыйынлыгъына, джунчууна, бушууна сакъ болайыкъ, эслейик. Бу айырып бир юйдегиге, къайдам, бир адамгъа келип къалмайды. Бу саулай миллетге келе турады. Сора ол себепден барыбыз да бирден къадалмасакъ боллукъ тюлдю. Бюгюнлюкде кёресиз, чырт да къарамайын тартып алып, бычакъны уруп бир-бирлерине джаш адамла. Ол къалайгъа баргъан затды? Ол къаны да, мюлкю да, намысы да, неси да, бары да харам эсе, бир муслиманны бир муслиманнга да сора харам ишлени этип, къалай умут этебиз, Аллахны аллында къалай боллукъбуз деп, аны къалай эсгералмайбыз? Бюгюн ма бу джыйылгъаныбызны магъанасы, тамам джюреклерибиз кёлтюралмайын, джюреклерибиз кёлтюралмай джыйылып турабыз. Къарагъыз, эслегиз, иги джанларымча. Бюгюнлюкде къаллай джашау барды, джашаргъа керекди. Бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизни разылыгъын табып, ол затха, Аллахха къуллукъ этип, бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизни разылыгъын табып, уллу Аллахны разылыгъын да табып, джашар насыпны Аллах миллетибизге берсин. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, эслегиз, эсгеригиз. Ма сёз ючюн, Къуран, Аллаху Тагъала, сёз ючюн, адамгъа богъан джаратхан затындан, богъан махлукъатындан адамгъа акъыл бергенди. Акъыл бергенди, акъыл. Ол акъылны хайырланыргъа керекди да, тюзюне айландырыргъа керекди да. Сёз ючюн, Аллахны аллында къыяма кюн мюйюзлю къой мюйюзсюз къойну ургъанына да джууап тутхан этерикди. О аны уа акъылы джокъду, ол ургъан этеди, ол билмейди. А адам а, ургъан къой, тартып алып, бычакъ бла адамны ёлтюрюп, не деп, не деп Аллахны аллында сюелликди, аны къалай эсине алалмайды. Алайды да, ол сатханла да, къайдам, тутхан да, келтирген да, алгъан да, джиберген да, бары да бир неме бла баралла. Бирине джумушакъ боллукъ тюлдю, бирине гюнахы аз боллукъ тюлдю. Барыны да гюнахлары аланы бирча баргъан этеди. Ол затны эсгеригиз, иги джанларымча. Аллах кеси болушсун. Да, джамагъат, багъалы къараучуларыбыз, кесигиз кёресиз. Ма былайгъа джыйылгъанла, ма былай сагъыш этигиз да, миллетни ичинде миллетге заран салып айланнган адамла барла. Миллетге заранын да салмайын, къолундан келсе хайырын салып тургъан аллай адамла да барла. Ма бу адамла аллайлалла. Керек кюнюгюзде ёлгенигизни джууалла. Киши да сагъат 3-де къобуп, 4-де къобуп барып, биреуню ёлгенин киши да джуудуруп турмайды. Алай а была джуудургъан этелле. Эртден дуаларыгъызгъа была джюрюгюле. Башха затыгъыз, тарыгъыугъуз болса, келип бу адамлагъа тарыгъабыз. Была аллай бирер миллетге хайырын джукъдургъан аллай адамла. Сизге тилекчи болуп сёлешдиле. Сизге аманатчы болуп, къурушхачы болуп сёлешдиле. Мен да бу сёлешген сёзюбюзню ахырында о тюкенледе сатыучу тюкенчиле. Ол айтылыннган о биягъында энди хапарын билип, атларын билип айтдыкъ. Ол миллет сабийлени башларын къатышдырып, эсиртген о ичкилени сатханла была. Лириканы сатханла. О дарманны частный юйледе сатхан адамла барды деп эшитип, къайгъырып айтабыз. Энди ол адамлагъа соруум барды. Бир тюшюнюгюз, бир сагъыш этигиз. Сен сатып ийген дарманны ичип, сен сатып ийген ягуарны ичип, келип, сени баланг ёлтюрсе, къалай этериксе? Сени къарнашынгдан туугъанны ёлтюрсе, къалай этериксе? Сени кесинги ёлтюрюп кетсе, къалай этериксе? Не уа сени баланг сени тюкенингден алып ичип, башханы, хоншунгу баласын ёлтюрсе, къалай этериксе? Ма олду сизге соруум. Бир тюшюнюгюз. Эсигизге алыгъыз. Ол харамды. Юйдегинге ашатхан ашынг, миллетни къыйынлыкъ салып ашатхан ашынг, ол сени балаларынгы къанына сингерикди. Сени юйдегинги къанына сингерикди. Сатмагъыз. андан къалгъан рысхыгъыздан, андан къалгъан сатыуугъуздан тюшген хайырыгъызны Аллаху Таала халал этсин. Аллаху Таала берекет этсин. Алай а миллетге келген, миллетге заран салгъан ичкилени сатханыгъызгъа, была да тамбласында хоншунга, ма бу сыйлы адамларыбыз айтханы кибик, хоншунга, тийренге, жууугъунга заран салып, биреу келин келтирир, биреу атын ёлтюрюр деп бурундан келген къарачай сёзюбюз барды. Сен бир дарман сатханынг ючюн кесинги юйюнге 10 сом элтеме деп, сен бир Ягуар сатханынг ючюн, бир ички сатханынг ючюн кесими юйдегиме ётмек элтеме деп, бир адам жанын атад, бир адам да мурдар болад. Сора ол жанын атдыргъан адам бла мурдар болгъан адамдан келген хайырны да сени юйдегинг ашайды. Аллах бла сакъланайыкъ. Багъалы атала, анала. Аллах разы болсун. Аллах адам. Тилеп айтабыз барыбыз да. Былай тюз киногъа къарагъанча къарап къоймагъыз. Передачагъа къарагъанча къарап къоймагъыз. Биз ата-анадыла ма былайда олтургъанла. Барысы къарнаш-эгечдиле. Жан аурутуп сёлешилинеди. Тилекчи болуп сёлешилинеди. Баланг, баланг, адамны хайуаны кече ингирде келмей къалса, кюн батхандан сора адам хайуанын жокълай чыгъады. Баланг ингирде кечге дери келмей къалса, жокъла. Келгенинден сора аузундан пиво ийис, аракъы ийис уруп келе эсе, къайда алып ичгенсе да, уруш, тюй, ур, ачыт этин. Тамбласында сени кесинге да, юйюнге да къыйынлыкъ салмасын. Уассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху. Багъалы къараучула, жаш адамла бла, спортсменле бла, кърал къуллукъчула бла да быллай тюбешиу болгъанды, аны келир эфирде кёргюзюрюкбюз. Бу ушакъдан сора барыбыз да кесибизни эсгерип, тюшюнюп, бу затны къолгъа алып, жууаплы къарарыкъбыз деп ышанабыз. Ашхы кечели.